Thank you, Jesus. Madam, could you introduce yourself and tell us where you come from? Emmanuel, people of God. Igama lami nguHlengeka ngwakaZuma, ngiqhamuka la eThekwini. Jesus. Madam, could you please take us through your wonderful testimony? Namhlanje ngizobonga uNkulunkulu ngebreakthrough angiphe yona. Bekade ngisebenza before uNkulunkulu wangibusisa, kade ngifakaza ngecrossover, so before bengisebenza uNkulunkulu wangibusisa kulomsebenzi bengikuwona, but manje uNkulunkulu usengifake komunye umsebenzi oqondene necareer yami. Hands for Jesus, people of God. Shout hallelujah, people of God. Shout hallelujah, people of God. People of God, Madam is sharing with us that she was working before, and she even testified during the crossover service that the Lord had blessed her with a job in Jesus' name. Madam is sharing with us today, people of God, that the Lord has blessed her with a job that is within her career field. Let us clap hands for Jesus Christ. Madam, you may continue. Ekuqaleni kwaMay ngathola i-email eshoyo ukuthi angize for interview, but ngayabona late ukuthi bemele ngize ngalolo suku. Mengiyibona nje i-email ngajabula mengibona ukuthi ihambiselana necareer yami, because selokhu ngaqeda ngagraduate ngo-2023 ngangingakaze ngibizwe for i-interview ehambelana necareer yami. So ngangayibuka i-date, ngafunda phezulu nje, ngahamba ngaya eceleni lengekho umuntu khona, ngaguqa ngathandaza, ngabonga ukuthi uNkulunkulu ngiyabonga uyizwile imithandazo yami iqala nje before ngize ngiyifunde kabusha. After ukuthandaza ngayifunda ngabona ukuthi hayibo kumele ngabe sengilapha njengamanje, kodwa ngakhululeka ngathi ngoba ngiqale ngambonga uNkulunkulu uzongikhulumela futhi ukuthi ngiphinde ngingene noma kuthiwa ngingena ngesikhathi esilate. So bese ke ngasendela imessage eofficeini ngabazisa ukuthi sengibafonelile, bathi angize ngo10, kwakumele ngize ngo8, bathi kulungile ngiyeza ngo10. Ngahamba ke ngaya kwi-interview, mengifika khona kube kuhle nje, ngilinde isikhathi ngilindile, ngibuke ama video, imithandazo yase roadmap, ngibuke yala ekhaya, ngithandaze ngaphakathi ngiseNkulunkulu ngicela ukuthi abe nami, but ngikhululeke because bese ngibikile office bathi sibonge nje ukuthi uNkulunkulu ungibizile for interview, lokho kukodwa kukhulu. People of God, Madam is sharing with us that at the beginning of May, she received an interview, people of God. She received an email, people of God, of a job opportunity that was within her career field in Jesus' name. When she received the email, people of God, the first thing that she did was give thanks to the Lord for this opportunity in Jesus' name. And she also contacted the office of the Holy Spirit to inform them that she has received a job, she has received an email of a job opening within her career field in Jesus' name. And the office of the Holy Spirit used Mama and the man of God to advise Madam to give thanks to the Lord for the opportunity is a big thing itself in Jesus' name. Thank you, Jesus Christ. Then Madam, people of God, when she read the email, she saw that she was already supposed to be at the area, at the venue where she was going to be interviewed, people of God. But she called them, people of God, and they told her that she can come at 10 o'clock instead of coming at 8 in Jesus' name. Madam also shared with us, people of God, that when she arrived there, people of God, she started watching, connecting by faith to the videos from Roadmap Ministry and His Word Ministry International, and she was praying along in Jesus' name and asking the Lord to intervene for her in Jesus' name. Let us clap hands for Jesus Christ. Thank you, Jesus. Madam, you may continue. Kwafika isikhathi sokuthi ngingene ke bangi-interviewe. Mengingena khona for interview yami yokuqala kuhambe kahle ngizibone nje ngikhuluma nginamagama engingawasho ngikhululekile ngize ngihleke nabo kanti ngumuntu onokusaba but lapha ngangibona ukuthi uJesu nami uyangikhulumela mina nje kwakulula konke kumina ukuthi ngikhulume. Let's clap hands for Jesus Christ. People of God, Madam shared with us when that it was time for her to go to the interview. She was free during the interview, people of God. She could speak freely and she could even laugh with her interviewers, people of God. But usually she is a shy person. She could see that during the interview was flowing, people of God, and the Holy Spirit even gave her words to say in Jesus' name. Thank you, Jesus Christ. Let us clap hands for Jesus Christ. Thank you, Jesus. Madam, you may continue. Ngiyayiqeda ke interview mhlambe after 2 hours mengicheck ama email hawu bathi angibuye futhi ngakusasa kuhambe kahle. Thank you, Jesus. Madam, what do you mean by kuhambe kahle? I mean interview yami was successful. Thank you, Jesus. People of God, Madam is sharing with us that after she had finished the interview, about 2 hours after, she received another email, people of God, telling her to come back again tomorrow, that her interview was successful in Jesus' name. Let us clap hands for Jesus Christ. Thank you, Jesus. Madam, could you share what was happening during your second interview? Kwi-interview yami yesibili ngaya futhi nje sengiprepared ke manje. So mangifika khona ngiyenze ngibone ukuthi akusafani bawu2 lo munye uyathanda ukuthi ngithathwe lo munye uagainst ukuthi ngithathwe. So nje ngiyenze ngiqede kodwa ngimthemba uNkulunkulu ngisende nase officeini ukuthi kuhambe kanjani. Omunye bengavumelani ngendlela akhuluma ngayo omunye uyavumelana but ngimthemba uNkulunkulu ukuthi masekushilo yena kuzokwenzeka. Ngifike Sunday la uman of God athi ngalesikhathi sesithandaza adlule ngakumina athi wenza ama interview kukhona aba against wena abangavumelani nalokho. Ngibona ukuthi uNkulunkulu sebonile bese athi uyamelana nakho konke lokho kuzophahlazeka and he's signing i contract yami in the spirit so ngizongena. Clap hands for Jesus Christ, people of God. Thank you, Jesus. People of God, Madam is sharing with us that during her second interview, when she went, people of God, she went prepared this time in Jesus' name. And that during the interview, people of God, there were two people on the panel, and one of the panel members, people of God, was against Madam being selected as a candidate in Jesus' name. Madam then reported how the interview went on the church number. And on Sunday, people of God, on the 12th of May, the servant of God passed by Madam, and the servant of God, man of God, Prophet Mabuthelezi, was used by the Holy Spirit to declare to Madam that you are doing interviews and there are people that are against you. I am signing the contract in the Spirit. Even those who are against you will be for you in Jesus' name. And this showed Madam that indeed the Lord had seen and had recognized the trouble that she was in Jesus' name. Let us clap hands for Jesus, people of God. Thank you, Jesus. Madam, you may continue. Ngalesikhathi ngilindile ama-results, so kwase kuzoba ibirthday yami, ngakhumbula ukuthi kukhona usisi owakwa-testify wathi wacela uNkulunkulu ukuthi amenzele okuhle ngebirthday yakhe. So ngamcela nami ngathi, "Nkulunkulu, njengoba ngilindile, ngicela ungenzele okuhle ngebirthday yami." So ngayo ibirthday yami kuhambe kahle nje, abantu bangipha imali, ngithi hayibo, wonke umuntu ungibuza ukuthi ene cela ama-account number akho bangifakele imali. Kuthi sekuntambama ngifonele lapha emsebenzini and then bathi awuyitholanga le position le ekade uyi-interviewela, but we have another position for you, uyathanda yini ukungena kuyona? Bese ngithi yebo, ngiyathanda. Kule position abangi-offerishe yona, umholo wakhona ungaphezu kwale kade ngi-interviewela yona. Come on, wave your hands and say thank you, Jesus. Eh. Come on, move, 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 move. Hey. Let us clap hands for Jesus. People of God, let us clap hands for Jesus. Thank you, Jesus. Madam, you may continue. People of God, Madam is sharing with us that after she went for the second interview, people of God, it was now going to be her birthday soon, people of God, and that she remembered that there was a brethren who asked the Lord to give them a birthday present on their birthday in Jesus' name. Madam connected by faith to that brethren's testimony in Jesus' name, and she asked the Lord for a birthday gift in Jesus' name. People of God, on her birthday, Madam is sharing with us that people were asking for her bank accounts to try to give her a gift, people of God, and that during her birthday, later on during the day, people of God, Madam received an email, a call, people of God, from the venue of where she got that, where she was interviewed, people of God, telling her that she didn't get the position that she was interviewed for, but she got another position, people of God, and this other position paid higher than the one she was interviewed for. Let us clap hands for Jesus. You, Jesus. Madam, could you share how do you feel that you have got your job? Ngiyajabula kakhulu ukuthi uJesu uyiphendulile imithandazo yami. Thank you, Jesus. People of God, let us clap our hands. Madam, could you share with us that you have started your job? Yebo, ngiqalile ngo-Monday and lo kade against mina uyena obengikhombisa wonke ama-ofisi enice kumina. Ah, thank you, Jesus. Thank you, Jesus Christ. Madam, could you share your Thanksgiving advice to the people of God? Sithanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu ngokusebenzisa i-His Word Ministry International ukuthi asisindise kuyimpilo zethu. Ngithanda ukunika ama-advice kuma-graduates, ningakhathazeki menibona kungenzeki, nize kuNkulunkulu, ningayi endaweni zobumnyama ezizonilethela iy'nkinga, but nize kuNkulunkulu, there's peace, there's love, khona konke uzoninika enikucelayo. People of God, Madam is sharing with us that she started her job, people of God, on Monday, and that the person who was against her during the interview was now the one who was showing her the office and showing her the workplace in Jesus' name, and that that same person, people of God, was now nice to her in Jesus' name. And Madam is also advising the graduates, people of God, that we should not distress and we should wait upon the Lord. We should come to the house of the Lord and they should trust in God. They should not go to places of darkness. In the Lord there is peace, there is love in Jesus' name. Let us clap hands for Jesus Christ. Thank you, Jesus Christ. Madam, we would like to kindly advise you to make the word of God a standard for your life, to maintain all of the Lord's blessings in your life in Jesus' name. Thank you, Jesus Christ. You may be seated. Let us clap hands for Jesus, people of God.